Къоман уггар чӀогӀа кхерам латториг а, цуьнан бух экаме, гӀийла хуьлуьйтург а, зудчунна шен динах а, дуьненах а лаьцна хаа дезарг ца хаар ду. Иштта шен дахар нийса дӀакхехьа ца хаар ду. Зуда къам кхуллуш долу шолгӀа куьг ма ду. Ӏилма доцу зудчуьнга доьзал нийса кхетош кхиалур бац. Я шен берашна Ӏилма Ӏамо а, уьш кхиаме хилийта а гӀо а далур дац. Цул совнаха уьш харц ойланаш тӀехьий, телхина кхетам тӀехьий хьалакхиаба а тарло цо. Шегахь Ӏилма ца хиларна йоккху зудчо шен хазалла Ӏора, шена а, кхечарна а цунах питан деш. Ӏилма ца хилар бахьанца шен майрачун хьакъ дӀа а ца лой, и хӀусамах хервоккху цо. ТӀаккха доьзал бухий вовшах болу. И Ӏилма ца хилар бахьана долуш эгна дукхах болу зударий цу туьйранашний, сихьранний, бозбуунчаллиний чу. Зудчунна тӀехь декхар ду Ӏилма Ӏамо гӀерташ къахьегар. И Ӏамо эхь хета а ца деза цунна. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамор эхь ма дац. Бусалба нехан нана йолчу Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлда цунна, аьлла: «Ма дика зударий бу-кх и ансарийн зударий. Эхь хетаро шайн дин Ӏамо новкъарло ца йо царна».